Oi, rukhibi. Maiki khan ke bishi dhamali nakuribi de. Maiki khan ke dhamali kurishe koile toh na, apni ke Instagram, Facebook te like dina thaka, etu tak bi wapas loi lobole ase. Aro mota khan na bishi challenge nakuribi de. Recharge hala wala khorai dibi kobole re. Hello guys, welcome back to my YouTube channels. Aji toh video bi intro bi olop lamba hobo de, bia napabi, hoile bi bear kurina sai thakibi. Aro etu intro ja jiki toh hodai apni khan ke entertain aro fun video ani thaka nishina jabole ase. Etu video toh olop lamba hobo pare, hoile bi apni khan skip nakurina sai dibi de koina etu koi di ase. Firstly toh ajikali toh bahar te olaile bi World Cup, World Cup, media te, YouTube te dhukile bi, Facebook te bi dhukile bi, Insta te dhukile bi, World Cup, World Cup, World Cup tak bi nohoi na, World Cup, World Cup koina pura puri tak bi nachari na. Aro sob manu koi, moi toh Messi laga supporters ase, Ronaldo laga supporters ase, Mbappe laga support ase. Bishi bhag koi yo. Hoile bi moi toh itya tak toh, itya etu ke support ase koina toh nai. Toh apni khan bi ekta interest nadia nishina nai. Shuru hoi jaise video bi. Ini kobi live stream kuribole la bi jo rati pai, porsu rati pai shuru hoise, date 11 pai. Shuru hoina toh moi itya tak bi ekta match bi sa nai de. Aro ini kobi hoi, enai kobi program khan aro ekta match bi sa nai moi. Kile koile etu la reason bishi ekta ase deeply la. Moi ekta etu date 10, date 11 te shuru hoise na, date 10 te moi etu kuntu Messenger te "I love you" koina pathai dise toh. Itya tak moi "I love you too" koina teraise hoile bi itya tak tai sa nai. Etu laga sangsi para poi ase oh. To guys, intro toh bishi kotha koi najabo. To itya koa nishina World Cup ahise. Bishi excited ase, 5 saal bishi ka aro. To apni khan bi kun kun ke support kuri ase, apni khan bi comment section te nijor supporters khan la country la naam comment kuri dibi, sabo kun la bishi ahibole ase. To shuru kuri lobo. Aro etu comment section likha time na country la naam bi likhibi de, house number na likhibi. Depression. La, etu apni karne etu flowers toh. Ki flower nalage? Ki jane, apni la girlfriend para toh ena toh ekbar bi dia nai pare. Flower dile toh taste pao ni ro. Flower nadi ro moi ro. Kiba. Apni ke bishi morom kuri thaka maiki apni logote dur hoi ase koile na, apni ni jani lobi. Tai apni ke bishi bar maaf kuri di thakibo. Aro tai bishi bar hurt bi hoi thakibo. Itya aro tai, tai nijor te bachai ase. Banduk mari di kena na guli laga bishi ke bachale tu ki kam? To chalo guys, aji to etu la answer dibi de. Apni moike ketia para khushi paina shuru kurise? Apni para ekbar bi koai nai ro. Khushi na bhage kele kobo ro? Instagram aro Facebook te moike ekta question hudi thake de. Bishi jun para na. Moi apni la friend hobole paro na nai? To moi etu khan ke ekta kotha kobole mon ase. To ki, poila to moi apni la dushman thakishe ni? Aya, friend to kile nohobo na? Hobo to. Didi, tui najana para hoise to. Moi thaka laga friend tu na, sukun nathaka sap loi kena ahibo de. Apni la morom dikhi dikhi na bi apni ke hurt kuri dia manu ke na etu line share kuri dibi. Moi la ma para toh moi ke diamond karne pala asile. Hoile bi apni para moi ke ghas ni bhabna para bhangai dise. Thik ase, share kuribo. Hoile bi etu apni la dialogue share kuribole tai para ena deraile toh bhanga toh bhanga nai, tokai tokai je kole. Apni moi ke ekbar, khali ekbar hudiyo na. Ajikali apni kina bohi ase? Thik ase. Didi Chuba, ajikali to kinaka bohi ase o apni to? Moi ghor te thaka pura dawai khan phelai diyo. Ai, ulta jawab dibo lage ni? Are, etu chuna niki? Muk te hali na cholai dibo re etia. Oi, rukhibi. Maiki khan ke bishi dhamali nakuribi de. Maiki khan ke dhamali kurishe koile toh na, apni ke Instagram, Facebook te like dina thaka etu tak bi wapas loi lobole ase. Aro mota khan de na bishi challenge nakuribi de. Recharge hala wala khorai dibi kobole re. Life to khushi para thaki ase, alag alag kapra lagai na. Life to khushi para thaki ase, alag alag kapra lagai na. Hoile bi ek din to moikhan sob bi jai jabo, ekta kapra lagai na, alag alag rasta te. To by chance duita kapra lagai na jaile to? Ma para toh hosa koishe koina moi etia realize kuri ase. Ma para koi thakishe, "Bacha, apni la opor te ghor la responsibility aha piche te toh apni para apni nijor ta ke bi pahori dibole ase," koina. To apni nijor apni pahori dishe. Yat te lagibo. Hey, etu hoishe tu. Aiya, aunty la sapna dangor ase de. Aro kiba bi dangor nishina. Apni para mon para pasand kura manu ke na, etu line share kuri di. Apni ke ketia bi, ketia hole bi, olop man tak bi jealous feel hoise koile na, moke direct koi dibi. Acha. Moi apni karne pura dunia ke block mari dim. Thik ase, share kuribo to straight line mari na share kuribo. Hoile bi etu share kura para dunia te nohoi na moi ke block kuri dile. Hosa hosa koi de. By chance apni la osor te manu para moi la biya kisa koina hunise koile, apni ki kuro? Ki kuribo to? Moi bi tai khan logot join hoi jabo. Pusung rati kanda la moi sob koi dibo. Apni moke ekbar, ekbar trust kurina sai sabi na. Moi apni la dukh sukh ke hodai moi apni logot te thakibo. Chalo, thakibi, moi logot sath dibi. Hoile moi toike chokai dibo. Apni logot te phone te unlimited kotha kuri thaka manu ke na, etu video share kuri dibi. Apni moi logot kotha na kuri na kiman din thakibo paro? 2-3 months to aram para bohibo paribo. Kile mane ami la phone biya hoise. Apni para ekdum morom kura manu ke na, etu line share kuri dibi. Moi ke apni la yad kile ahi thake, etu tu moi bi kobo napare. Etu ke koi to fake love. Hoile bi ketia apni la yad ahe na, moi bishi khushi pai. Bishi misha nokobi re. Sita kobi na, lobole mon ase. Hate comments te reply kuri thaka ni moi ekta kotha kobole mon ase. Apni toh sapha pani nishina birai jai na. Letra toh ki ase? Tai nijor kinar te side hoi jabo toh. Kinar te side hoi jale bi, kitiaba middle te aha time ke bishi disturb lagi toh. Etu karne toh uthai kena eneka phelai dibo lage. Apni para ekdum miss kura manu ke na, etu line share kuri dibi. Kitiaba morning te yad ahe, aro kitiaba sham te yad ahe. Rati te tu yad nahe. Thik ase. Aji rati para plan firing bon. Apni ke moi iman miss kore ki, ketia aina ke moi nijor te sai, aina bhitor te bi apni ke dikhe. Iman sapa sapi para misa nokobi o. Apni la chuli iman lamba ase, moi laga iman khata ase, aina ke same same kina dikhibo? Dunia manu ki hoile bi pahoribo pare, ki cheez hoile bi pahoribo pare. Hoile bi kunuba logot te time spend kura la aro. Kina pahoribo paribo to? First night te eman kandise nohoi. To guys, aji la video yate end kuri dibo. Bhal lagise koile like, share, subscribe kurina pahori dibi. Aro etu video tu just for entertainment and fun karne ase. Jani thakibo, moi la all subscriber khan tu eni entertainment and fun karne bonai thake. Aro Miss Sangem etia la ase, apni khan bi jani thakibo, kunuba tu bishi bhag kobi, bishi bhag tu jani thakibo. Etu karne jodi tai pra apni para bi sai na thakise koile, as a entertainment and fun karne ase, apni ekdam serious para nalobi de koina. Aro kunuba viewers khan bi ekdam mon bhabna kuri dibo, "Eh, etu manu tu na kola ke tapai na morai dibo mon jai, ako mari na morai dibo mon jai," ena bi bhabna kuri thakibo. Hoile bi etu bhabna kura bi na dangor pap ase de, pai dibi. To guys, eta koa nisna eni fun karne ase, to apni khan ekdam serious para naloi dibi koina etu koi dia ase. Aro eta Miss Sangem bi jodi aji thiki kena bishi mon bhabna nokuribi, negative, apni para support hi kuri dibi. To yate end kuri dibo, bhal lagise koile like, share, subscribe kuri dibi, notun manu ase koile bi. Bye bye, love you all.